Iqnan keuvni bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir-awr saqnganq saer huiq luf-ur. Gaq-euq iqnyir deuq yawqghaq navluf khawf nuisar ghofluf laer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-euq lof-aer, Miqyaer-euq Jarlif tiqdeuv gui nae ghaq yurgeuf kar-eu arlawq. Maqtaeq yawhuiq 24 yawzaq 7 mae arlawq. Heugar ngar ma-euq Jarlif-anr ghoe nae ngaeq jeq pyeuf ma arlawq. Aqkaq Jarlif-anr jir ngar gui-euq ma. Ma-euq Jarlif-anr jir ngar gui-euq ma arlawq. Aerkhawf Aqkaq Jarlif-anr gui ngae, maqbyan ler-eu nyiq jeq anr nga arlawq. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, ma-euq lafkhoer hawr nae ghaq yurgeuf ma. Aqjox boftaq nga ngeur nar, tsawrjeuq tiqjeuq sar-aer tiqjeuq, mirkhanq tiqkhanq sar-aer tiqkhanq, geur mr taef-a laer boftaq nga arlawq. Ghawqmya gar maef-eu suf-eu jeq maqaer jeq, nar-eu gawr-eu jeq maqaer, myaqlar baelar taef-a. Mirluv luv-eu jeq maqaer, pyeuflar taef-a. Heudeuq dawqtawvluf-aq, shaqdui zanqdui dui-eu jeq ardanq bae taef-a siq laer boftaq gar yamawr mae arlawq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Yawqghaq navluf shartiq taq-awr nae daefnya-eu daefzir pyeufluf-ur laer ngaeq baebae ma arlawq. Aqkaq gar heugar maef-eu shuf-eu laer aer-eu maqmawr lar nga arlawq. Aqkaq gar maef-eu shuf-eu hawr-eu nar-eu gawr-eu maqanr nga arlawq. Ma-euq gar maef-eu shuf-eu hawr-eu nar-eu gawr-eu aer mae arlawq. Kavlar naq be arlawq. Mirkhanq tiqkhanq sar-aer tiqkhanq guirdeuv, tsawrjeuq tiqjeuq sar-aer tiqjeuq guirdeuv, aqduimaf taqdanr narhaq deuq-aq siqnya nga arlawq. Yawbae Iran hawr Aqmeqlirkaf khawf, iqnan keuvni khawf garkawv pyeufluf mae arlawq. Guir mr-eu gharduq laeqhmq luf mae yawmaf arlawq. Sarsawr ser iqnyir deuq-eu Jarlif-ir bae byanlar luf mae arlawq. Tiqgar sar tiqgar maef-eu shuf-eu jeq keuvle taef-a laer, iqnan maef-eu shuf-eu jeq ghawqmya gar keuvle taq gar yamawr mae arlawq. Saqlaq tiq ghaq nae internet laftav paw uvdav taq-euq aqjox yamawr nga ngeur nar, Heqdeq mirkhanq-anr hawqdzaq-eu maqjav-eu baqdanae, jar yawkuir dzaq-eu maqjav-eu baqdanae, saqjaev deuq lavtawr nae, kaqmur lavpyeuf-eu nae, tsawrkhav aqda-anr nae zaq-anr keuv jaqluf gar yamawr-eu mae arlawq. Tiqgar sar tiqgar maef-eu shuf-eu jeq keuvle-euq nga laer siqlar-eu nga arlawq. Aqduimaf taqdanr hawdeuq yamawr nga arlawq. Kiqnyiq-a mirkhanq paw khawfni, nyirbawr ghawqmya-ir dovlar-awr nae, arbawr deuq jaqsaef-eu laer, kaqjaq kardawr deuq jaqsaef-eu laer dovlar taq-euq arlawq. Nyirbawr myaq duidui mae arlawq. Tsawrhaq can-awr nyirbawr tanqpav tanqpav ya can mae arlawq. Nyirbawr deuq myaq duidui lar-euq mae. Heu-aq Jarlif-anr byanlar-eu mae arlawq. Yawrlav sanqbof lafkhoer boftaq arlawq. Uqnae tiqdeuq jaq-awr nae, arpaf tiqdeuq jaq-awr nae, arbawr tiqdeuq jaq-awr nae, dawqpaeq duqpur keuv tiqdeuq jaq-eu mae laer boftaq-euq mae arlawq. Nyirbawr deuq dovlar-awr nae, yawrlav sanqbof lafkhoer khoerlof-aer boftaq gar yamawr mae arlawq. Iqnan ghawqmya gar kavlar naq be laer aer nga ma arlawq. Ghawqmya gar nar-eu gawr-eu jeq javlar taef laer arlawq. Aryamq arlawr-anr tsaq-eu nargawr, iqnan aqduimaf yagaq luf yamawr luf nga arlawq. Ghawqmya gar irdov ngaq-aer nae-aq, maqkaq kaq-aer miq irdov peuq-a arlawq. Lafbuiq mirkhanq-anr heumya shir ngaq jer, heugawr heumya shir ngaq jer, heugawr khoer dovlar ngaq jer, lafbuiq mirkhanq-anr meuq heu meuq-eu mae, nargawr khoer bae ngaq jer laer ja ja-aer ghawqmyani garkawv yagaq luf mae arlawq. Heu-aq Jarlif-anr byanlar luf mae arlawq. Jarlif maqanr gar jav-eu garkawv maqngeur-a arlawq. Kavlar naq be myavbyav can laer aertaq nga arlawq. Aryamq arlawr-anr tsaq-eu nargawr deuq dovlar mae laer. Mirluv luv-eu arlawq, ghawqmya gar, ma-eu mirkhanq-anr luf ghawqmya gar luvluf mae arlawq. Mirluv luv jir ghawqmya gar luvluf mae arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, mirkhanq tiqkhanq nar jawrlav yamq dovlar ngae, ircuf dawr khar maqya. Lanq-anr bae ir-awr nae aqnyoq nae irshuir shuir-anr-euq, aqnyoq nae lanlan-euq, iqnae nae-euq khoer dawrdawr-aer yashaq luf mae arlawq. Khoertaef maqngeur-a nyir deuq, ghawqmyanr maqghae-aer Sanqpaq Yeqsur yaqkale keuvlar mae arlawq. Heu-aq shaq-eu zanq-eu jeq ardanq bae lar-eu taef siq laer aertaq Sanqpaq Yeqsur arlawq. Teumirnae ghawqmyanr maqghae laer Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr sheuqkhof laf le ghae mae. Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr sheuqkhof laf le ngaejawr-aq, nawqnae povtaq-euq pyur, nawqnae povtaq-euq shuir dawqtawvluf yataq yaf jir mae. Mq khoertav maqyurlef nya. Mq khoertav yurlef mawf nar, aqdui nae pov yataq-euq pyurshuir deuq mq khoertav yapov uiq taq-euq mae arlawq. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur-aq heulof-aer aertaq, mq khoertav nawr le ngae cawq bawlar ni gharduq, nawq-anr halar-eu tsawrhaq deuq jawrni gharduq, mirtsaq khoertav-euq maqzif-eu pyurshuir teu Miqyaer-euq saqsaqlaq lafkhoer zmq-awq laer aertaq gar yamawr mae arlawq. Teumirnae aqduimaf-euq daefzir lafkhoer aryamq tsaq ngae nuima lavsav kar-euq. Maeq-eu shuf-eu jeq ghawqmya gar keuvle mae. Tiqghaq tirghaq muir-eu jeq jav duidui mae. Iqnan haiq gar aqduimaf yawkaq-anr khawf tiqghaq tirghaq muir muir-aer, tiqghaq tirghaq lavpyav lavpyav-aer, tiqghaq tirghaq deuvdeuv-aer arlawq, ghawqmya gar garkawv javluf gar yamawr-eu mae arlawq. Teumirnae iqnan-aq Jarlif byanlar duidui nga laer Jarlif-anr gui-eu deuq-aq siqnya taef-a. Teumirnae iqnan yagaq ghae yawqghaq navluf khawf, saftif taq-eu lafkhoer yawdaef daefnya ni, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe nae panmaeq-eu jeq pyeuf ma. Teumirnae tiq ghaq tirghaq muir-eu jeq maqaer, nar-eu gawr-eu jeq maqaer, maeq-eu shuf-eu jeq maqaer, mirluvluv-eu jeq maqaer, Jarlif-anr lafkhoer boftaq-euq lof-aer aqyawf nan yawq byanlar luf-eu taef mae. Arlawq, teumirnae aqdui Miqyaer-euq Jarlif guigui-aer daef-eu deuq, Miqyaer-euq zaqdeuq maqngeur nar, Yeqsur Kali jan hageuf taq-euq deuq-aq, aqgeu jeq pyeuf dovlar-euq khawf, Jarlif-anr byanlar-eu nga laer siqnya-eu mae. Arlawq, tserpav nya-eu mae. Arlawq, teumirnae aqduimaf iqnan tiqdeuq nar, yufyoer ngoer ngoer-aer maqnoeq maqdur-aer daefluf-eu deuq-aq, maqtserpav nya-eu baqdanae ghawqmya jeq lavsav paq-aer ghae mae. Arlawq, teumirnae iqnan aryamq jav ngae aqduimaf lavsav paq-aer ghae jeq lavsav-awr nae, tiq ghaq tirghaq ghaq bif bif-aer, tiq ghaq tirghaq cawqcawq cawq-aer, tiq ghaq tirghaq janoeq jadur janoeq jadur-aer, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mr-aer, Yeqsur maqyaf kale khoerkeuvni, Yeqsur yaf kale gar dawqdawq-aer daef kar-eu laer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr tiq ghaq lof-aer ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma. Yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.